Hello friends, welcome back to my channel. Aji bi Sunday laga naam te apni khan osor te ahibole pari ase. Ishwar te dhanyabad dia ase. Aji toh ekdam interesting topic ekta aru ekdam good news ekta apni khan bi sob huni thaka toh 63 years old Omantola koa ama ekta 8 AM te 12 July te haraishe. Ena hara toh tai toh Dimapur Daroka Pathar etu jaga para haraishe. Eneka hara toh bishi manu bichara na, bichara team bishi potha biji te after 3 days, 3 days pala ke 14 July te paishe. Tai toh Jalukia aro New Chumukedima village etu majot te ekdam dangor jungle ekta ase, forest, etu jaga te paishe koishe. To etu pa laga video WhatsApp te sob dikhi thakibo aro news bi huni thakibo. Hoile bi moi apni khan la attention toh etu hara pa laga etu para nohoi kena olop alag attention apni khan la lobole mon ase. Etu toh related to tribal belief and practices, culture. To sabi, tai haraishe. Hara toh kineka haraishe? Etu ke ami khan olop sai sabo. Tai hara toh sabi, 3 days tai ekdam tai hosh te thakishe koile toh dangor manu ase, kunba ke phone kurina hutubo thaka hoile bi lokai kena ja nishina na, aro tai ki khai kena beraishe na, ekdam question ekta ase. To etu nishina incident occurrence toh first time nohoi in Nagaland, especially alag jaga toh moi iman najane, hoile bi ami thaka phale, ami thaka Mon te Assam pra bi manu ahi thake, aro nijor busti manu hobi ya neighboring village hobi, Arunachal pa hobi, etu ami khan pakla ena bi koi, hoile bi topic, ami khan la kotha te topic ena koi. Tai khan toh spirit pa lead kuri kena loi jai koishe. Spirit pa loi jai tai khan. Aro tai khan ke fed kura bi spirit pa fed kure. Tai khan bhuk bi nalage. Aro tai khan rangkhang te beraile bi, pathor opor te beraile bi jokhom napai. Aro iman jungle te beraile bi janwar khan bi nakhai. To manu osor te thakile manu para bi nadikhi koishe tai khan na. Tai khan ke ekta destination ase. Etu destination te puncha piche te hi tai khan manu la osor te olabo. Etu destination te napuncha tak tai khan manu para dikhibo naparibo, ena koishe de. To kunba toh moina karne harai jai, kunba toh sal harai, kunba toh olop din karne harai. To eneka ase. To etu hara toh blessing bi ase koishe, nohoile ba ekta cursing bi ase koishe. To etu toh moi iman detail explain kuribo naparibo. To ami khan laga Mon te ami laga ghor niche te ekta nala ase, ekta rangkhang nishina nala ase. To tate every year one or two najana manu khan olai thake. Tai khan bi kun ase najane na, ne pakli pakla nishina olai thake. Etu same road follow kuri. Tai khan alag alag sal te harai aro alag alag jaga para harai. Hoile bi ekta same rasta te etu jaga punchi thake. Etu tu ki ase? Etu tu natural phenomena na, like, bemar ase na, mental illness ase na, na hosa bi spirit pa loi bera laga ase na? Ami khan scientific world te buhi ase. Aro ami khan laga past history te saishe, ancestor la life saishe koile toh, tai khan nature lote thaka manu khan ase, to tai khan natural phenomena sob ekdam asurit na, nature para asurit kam kura tu dikhi na aha ase. To etu para ami khan spirit ke bi worship kure. To ajikali ami khan Christianity loile bi spirit la kotha koi ami khan na. Ami khan la manu morishe koile tai khan mura jaga ke thakibo. Ami khan itya tak bisas ase na. Sabi, ami khan etu scientifically explain kurile hobo na nai na, etu research kuribo lage aro document kuribo lage. Ami khan tribal laga view hisab te, viewpoint, tribal world view hisab te na, ami khan la tribal understanding hisab te toh etu toh ekdam spirit para lead kurina hua laga ase. Etu toh jat ase eneka bi nai, aro etu toh etu genetic ase ena bi nai. It can happen with anyone, any family, eneka ase. To etu toh ki karne hua ase? Natural phenomenon ekdam occurrence hoi. Etu toh eni kobi moi busti te jonom pa ase, busti te dangor hua ase, hosa laga te. To Tizit area phale. To etu time te moi dikhi thakishe. Ami khan busti te thaka time te, dur te jungle te light dikhi thakishe rati te na, like 9, 10, 11, 7, 8 PM para loi kena. To light to ekta thakibo, tinta, charta, panchta khan expand hoi jabo. Eneka na, to ami khan etu ke zangwan koi ami khan. To etu no etu chui dhuri kena sutan bera ase, ami khan la biswas etu thakishe. To eneka berai kena eneka dur para dikhi. Torch light marile ami nichu la osor te ahibo. Ena bi koi thakishe de. To etu nishina ami khan natural phenomenon bishi ase. To ami khan laga ancestors khan para tai khan to science ase etu najane, hoile bi etu method ase najane, hoile bi nature lote thaki kena tai khan natural phenomenon na, ekdam nature kineka kam kure na, etu tai khan ekdam closely tai khan etu experience thakishe. Aru etu experience to harai ase. Kile mane ami khan ajikali town city life te jai ase, to etu harai ase. Etu para ami khan la tribal la belief ekta bi etu ase ki, Ishwar para sob bonaishe, janwar, mati, nature, aro manu. To manu tu etu nature ke protect kuribole bonaishe. Aro manu para nature ke protect nokuri kena exploit kurishe. Koile tu nature, only through nature, Ishwar para tai la secrets tu reveal kuri. To ami khan nature destroy kurishe koile tu God para ami khan ke secret reveal nokuribo. Eneka koishe. Etu karne ami khan murgi morai na murgi la intestine te check kuribo. Kol pata chingi kena etu pata, banana la leaf, etu para ekta ami khan prediction khan bi kuri na. Etu nishina ami khan nature ke sai kena ami khan like weather broadcasting etu khan bi kuribo pare na. To etu nishina nature bishi importance howa toh ami khan tribal culture te jani kena ahishe. Hoile bi ami khan ajikali city life te jai ase. Hoile bi ami khan la culture aro nature la importance tu napahoribo lage. Tribals laga practice toh etia laga environmentalist aro etu ami khan nature preservation phale bi bishi importance. Like tai khan ke saile ekdam eku najana nishina hoile bi etia tai khan laga wisdom, tai khan la knowledge la piche te hi berai ase toh ekdam pura manu khan bi. Etu para ami khan kitab pura manu khan bi, town city te thaka manu khan bi, nijor bosti te khora time te, like vacation hobi ya ekta occasion te hobi, khora time te grandparents khan paile, ekta history jana manu paile, olop senior citizen khan paile, tai khan ke hudibo lage, hudi kena janibo lage, parile video recording, voice recording khan rakhibo lage. Etu natural phenomenons, nohoile ba ami la folklore, folk song, folk dance, aro folk tales khan na. Kile mane every year ami khan elders muri ase, ami khan la grandparents muri ase. Tai khan ekta mura tu na ekta library pura cholai dia hisab ase. Kile mane tai khan tu orally, oral tradition thakise toh, tai khan history pass down kura toh, tai khan la experience, knowledge gain kura, ancestors para gain kura etu experience toh through oral tradition pass, mukh para koi kena pass hoi ase kahani la line te. To tai khan laga kahani ami khan hunibole mon najaile harai jabo toh tai khan lote. Etu karne ami khan apu apa, ami khan la grandparents khan laga ekdam interest para ahibo lage, aru tai khan para ki jane etu ami khan ke koi dibi kobo lage. Etu para tai khan ke neglect nokuribi, aro ami khan la tribal culture te values bishi ase, importance bishi ase, many things to learn. Etu para aji para etu importance dibo de koi kena. Aro ami khan olop knowledge ase, olop information ase hoile comment box te likhi dibi. Ami khan laga local dialect para eneka manu harai ja ke, harai jai kena aru pai de tai khan. Etu ke kina mate ami khan? Ami khan toh topic mate, ami khan la local dialect te. To ami khan nijor la dialect te kina mate? Aro etu toh how do you explain? Ami kineka explain kuribo? Eneka comment kuri dibo. Thank you so much. God bless you all.